tajak woe, hai adoe jak tajak woe. Bèk lé lalok tanyoe, syedara. Jak tajak woe, hai adoe jak tajak woe. Jak tapuwoe nanggroe nyoe yoh lagèe mula. Kamoe dari asal Gampông Matang Pelawi yang ka meukeureuja keupada NU dan berdiri dari jumlah 10 droe ureueng deungon keutua nyang nan Yusri dan lôn anggota M Nur dan Muslim, anggota M Isa, M Ali, Muhammad, M Nur, Masri. Dari 10 droe kamoe anggota, sehingga berhasil merekrut ureueng menjadi 40. Alasan daripada kamoe singkat mantong, bang. Setelah kamoe jak-jak dan kamoe kalon seluruh desa ka didong Partai Aceh dan mengenai tentang hal lagèe droen sampai bunoe, nyang bahwasan jih nan sampai bunoe Partai Aceh nyan memang hanjeuet maté di Provinsi Aceh. Jadi, kamoe bak meuduek-duek dan meupike-pike sedalam-dalam mungkin, memang beutôi nyang bahwasan jih Partai Aceh memang bèk gadôh di Provinsi Aceh nyoe, sehingga kamoe meurujuk kepada PA atau meuwoe bak SOT. Alasan kamoe pun sangat singkat, bah. Mungkin kamoe jeuet tapeugah sibagoe ureueng nyang kureueng peumahaman ataupun tentang pengajian politik. Jeuet tapeugah kamoe korban daripada ureueng ataupun tim relawan gampông itu, sehingga kamoe cenderung mengikuti awaknyan dan mengikuti padum-padum boh acara. Sekian. Kamoe, bang, kon anggota dari relawan, cuman kamoe anggota tim gampông. Tim pemenangan, ya? Ha, tim pemenangan. Tim pemenangan. Kon tim relawan. Oh. 20 bunoe nyan woe mandum. Woe mandum. Harapan kamoe sangat rayeuk. Nyang pertama, Aceh nyoe beusama-sama kheun lagèe awai, nyang mana masa watèe konflik, masyarakat deungon sukarela geutem dukung ureueng GAM, yaitu deungon bantuan, na nyang mampu geujok bu, na nyang mampu geubantu deungon péng, meunan cit ukeue jih. Ukeue jih lam artian jih berarti masyarakat beusama-sama geutem dukung Mualem dan beusama-sama geutem dukung Rocky untuk kabupaten. Sekian, Bang. Rencana kamoe beuklam ka lheueh meuduek ngon Bang Wanda, kebetulan na gobnyan. Kamoe akan mengikuti tim relawan Bang Wanda. Insya Allah, kamoe akan bergabung dalam relawan karir, yaitu kamoe relawan Irwanda. Hana payah kamoe panyang lebar untuk menjawab pertanyaan nyan, Bang. Bunoe ka lheueh kamoe peugah, kamoe memang kheueh até dan hana ancaman dari berbagai pihak. Sekian. Hana paksaan. Ya. Hana paksaan dari pihak. Tidak ada paksaan. Oke. Yang lain? Bukan. Syedara lôn, pada ureueng droen mandum nyang uroe nyoe ka di luwa garéh peujuangan, yaitu memihak kepada independen. Kamoe meuharab neupike keulayi, neuteulah keulayi, karena nyang ureueng droen uroe nyoe kon salah. Nyoe kheueh hasil peujuangan seulama 30 thon nyang ka lheueh geurô darah lé ureueng syik tanyoe. Bèk uroe nyoe ban ka rayeuk tanyoe takhianati gobnyan. Partai Aceh nyoe kheueh saboh-saboh partai nyang memperjuangkan hak-hak tanyoe Aceh. Independen nyan adalah pengkhianat bangsa. Neusadari, wahai syedara-syedara lôn nyang uroe nyoe di luwa garéh peujuangan. Kamoe meuharab, neuwoe syedara, neuwoe, neuwoe, neukeubah nyan, nyan atra gob, nyoe atra droe teuh. Partai Aceh nyoe. Aceh Timur! Lôn peusampoe bak syedara-syedara lôn. Mungken ureuëng droeneuh korban politik kotor lagée kamoe. Mungken ureuëng droeneuh na janji-janji nyang ka lheueh neuteumé dari pihak blah déh. Teutapi nyan adalah mandum bohong. Nyan mandum untuk difitnah tanyoe. Nyan cuma untuk dipermainkan tanyoe. Nyoe adalah parti tanyoe. Neuwoe syedara lôn sigohlom teulambat. Neuwoe sigohlom tanggai 15 buleuen 2. Oke. Insya Allah Aceh Timur. Bereh. Nomor 5. Bereh. Nomor 2. Bereh. Sekian. Terima kasih. Terima kasih. Rekan RTV yang kasih lagi. Pada seupôt nyoe, bak seupôt nyoe, ka susah payah nak liput. Ya, saudara-saudara kamoe nyang baroe berseberangan politik, uroe nyoe, alhamdulillah, ka geuwoe lom dalam garéh perjuangan ataupun bak PA. Jadi, asal usul pun ureuëng nyoe nakeuh memang troh daripada ureuëng nyoe sidroe ka tanyong bak lôn masalah tujuan dan maksud PA. Jadi, lôn jelaskan, lôn bri pemahaman tentang ureuëng nyoe, kiban maksud PA dan tujuan PA ukeue, sehingga ureuëng nyoe geumupakat, geumusyawarah ramé-ramé geuh geumeurumpok ngon lôn. Jadi, geumeurumpok, jadi geutanyong kiban asal, kiban tujuan tanyoe ukeue, peue nyang akan tapeugét ukeue, dan kiban asal usul PA nyoe. Jadi, ka lôn jelaskan bak ureuëng nyoe, ya, alhamdulillah, cok kesimpulan malam beuklam, ureuëng nyoe geulakée meurumpok, geumeuduek saban-saban, teumasok na anggota DPRK Aceh Timur, yaitu Bang Wanda, na Panglima Sagoe Beurlakuta, yaitu Bang Jali alias Keng. Ya, hasil jih deal beuklam ureuëng nyoe, alhamdulillah, ka siap geubalek lom bak dalam garéh perjuangan, yaitu bak PA atau Partai Aceh. Ya, terima kasih. Ya, Alhamdulillah. Saya ucapkan terima kasih kepada adik-adik kami yang ka bersedia untuk geubeuteun Partai Aceh adalah geubeuteun perjuangan, kon geubeuteun pribadi ureuëng. Karena perjuangan nyoe, Partai Aceh nyoe kon ata pribadi Bang Rocky dan kon ata pribadi Bang Jarun dan kon ata pribadi Bang Alim. Karena Partai Aceh nyoe merupakan partai rakyat Aceh. Apabila Partai Aceh nyoe gadôh, kemungkinan rayeuk perjuangan nyang ka geubeuntuk di nek-nek geutanyoe dari ka peuet ploh thon ka likot, mungkin ata nyan hilang. Maka adik-adik lôn dan abang-abang lôn nyang ka bersedia untuk ata nyoe geupeukong balek bahwa gobnyan baroe kon lagée Bang Gambit peugah, ka menyeberang politik ngon Partai Aceh, tapi hat beuklam, mungkin adik-adik lôn na geudeungoe ceuramah Teungku Walid Mahdi dan droe geuh Bang Rocky, mungkin gobnyan ka teubleuet até geuh perjuangan nyoe dan Partai Aceh nyoe kon ata ureuëng nyan, ata bansa Aceh. Mungkin adik-adik lôn keuh beuklam keuh nyang ka geuteu'oh kiban perjuangan. Meunyoe baroe kon mungkin hana geuteupeue kiban perjuangan, geupike perjuangan nyoe ata pribadi ureuëng nyan dan ata pribadi lôn dan ata pribadi Bang Gambit. Tapi hat beuklam deungon ceuramah Walid Mahdi, alhamdulillah ureuëng nyoe perjuangan ka geuteu'oh, berarti perjuangan nyoe ata bansa Aceh. Alhamdulillah, terima kasih nyang paling lambong pada adik-adik lôn karena Partai Aceh nyoe kon milik pribadi. Mungkin uroe nyoe kamoe peutimang Partai Aceh, singoh mungkin ureuëng nyang peutimang Partai Aceh. Nyang lôn harap bak adik-adik lôn, Partai Aceh nyoe dak jeuet seulama mantong na sibalom gohlom geucok donya dipo, dak jeuet Partai Aceh nyoe udeb seulama-seulama. Amin. Hidup Partai Aceh! Ayo, mantong. Bacut, Bang. Mungkin sedikit kata-kata perlindungan untuk mereka. Lôn kuharap adik-adik lôn nyang ka bersedia untuk geukeureuja rab Partai Aceh, apabila gobnyan singoh, karena uroe nyan gobnyan na ngon geurak déh, nyoe gobnyan ka ranoe, meunyoe na apabila na ancaman sipeue-peue teuntang ureuëng nyan, kamoe siap membantu ureuëng nyan. Kamoe na sajan ureuëng nyan. Hidup Bang Gim! Hidup! Enak mantap, terima kasih. Sedikit. Bupati Rocky Waki Syahrul wajéb lom meunang, meusaboh hai rakan bék meucrebre. Hidup berdua! Hidup! Hidup Panglima! Aceh Timur! Deungon droe niet kasat kadang dum rintangan, insya Allah meunang Allah neubri. Aceh Timu bereh.